Ti problem of the day ni Aga iti Ilocos Norte, ana pauluan iti padas iti biyag. Opo, kasla seryoso padas iti biyag. Seryoson sa alaunay dati pakasaritaan. Sagudahin nga rod ti surat ni Pagayam nga Aga. Dear Cousin. Sakbay man ti amin kasinyong, kablawang kay man iti happy 7th year anniversary ti Nemars Studio. Kasama tayo nakablawak, dagiti amin nga miyembro no kameng iti pamilyayo ng runakeng nga timon dadi nga programa. Kasapay kablawak dagiti padak nga dumdum nga kinagbiboya nang runa kadagiti agkakalaing nga mangted ti balakad. No kaanumat nga nakalungaw kamin iti biyag kasinyong isumet ti idadateng tinadagsen nga parikot mi iti asawak. Saan nakas kadagiti kaaduan nga no lumungaw ti biyag agsaya at ti amin karaman ti langan-langan dagiti agasawa. Saan kadi? Karaman ti langan-langan ti pamilya. Dagiti agasawa, naganak, ken dagiti anak. Angem saan kasinyong tano kaanumet nga nakalungaw kamin iti biyag mi. No kaanumet nga magatang min dagiti kayat mi ken kasapulan mi. No kaanumet nga saan kami ngagproblema iti kwarta. Isumet ti isasangbay ti parikot iti biyag mi. No kasano ken apay nga napasamak ti kastoy, rugyak man, idita umas asenson ti rinugyan ni baket ko a negosyo. Umanay ka di pa iti in-withdraw nga cash, nga igatang ka digiti, kahit mo pa nga gatangan bakit? Ay nakit no saan nga umanay, di ag-withdraw ako ulit lakay. Anyat serbi na nga ado, kita ekon. Ha? Ay nakit saan mo't nga naskin nga gatangin amin itan. At damot pa sa balingal daw. Ken, kas ka dagita dadumang iginatang mo. Saan mo ta kasapulan dagita? Dagiti kumalaeng kang runaan nga kasapulan ti pamilya tayo. Isu kumatigatangan ta dito'y mall. Kas ko kita. Anya di kita. Baro nga cellphone dagiti lakay. Para kini Alan kini Aileen nga anak ta. Saan ka di nga damot cellphone dan? Api nga naskin nga igatangan pelat baro ida. Ay nalakay saan ka mga kumunkontra kanya? Pakaragsakak nga rod no magatang ko dagiti kayat dagiti anak ta. No maitid ko digiti saan ta nga maitid iti. Itata na naganar na ito negosyo nga rinugyak. Ken makatulong akmat kin kan. Ta saan lang nga si kanti ay mangmangged iti pamilya tayo. Iso nga gundawayak mat nga gatangan digiti kahit ko nga gatangan. Nga gatangan para kadagiti anak ko dagiti kayat da. Tila kanyak bakit. Akit panunutin ta kumamot agurnong tapno no adan to aramatan iti masakbayan kasjay. Ay na. Gundawayak kit di ita alakay. Tadita amo no kaano nga patinggat iti kina pintas ti anayas ti negosyo nga rinugyak. Iso nga sa anak kad nga kung kontraenan. Tangamin dagito nga banag ket saan ko nga napadpadasan idi siya ti ubing. Malakit maawatan kamit kidi. Ang imtilapan panunutig bagat. Nasaysaya at siguro no sursurwan ta digita anak ta nga saan daunay nga masanay iti luho. Nga digiti laang kasapulan dati itid da katakwada. Deta ka manin lakay. Ipadpadam madlaonay digiti anak ta. Iti napadpadasan ta iti biyag. Oh, si ka mismo't nakapadas ti rigat ti biyag lakay. Kayat mo ka di nga mapadasan mo dagiti anak ta, tirigat ti biyag.
Ay na, no siya agad awan ti problema ka deta. Ngamin, no talaga nga naanos ka, kat lumungaw ka tulad ta itibiyag. Sa bali ti pamatim lakay, sa bali mo't kanyak. Siya, jak ipalubos, nga mapadasan to, dagiti anak ta, dagiti napadasak nga rigat itibiyag. Alin, anak! Alin! Alin! Alin, umi ka man! Oh, umi ka man, barok. Anya ka dito, J. Tatang. Uminak man tulungan, barok. Bakatin taman di kiti semento. Tiyakar ta, J. Bodega, tahanggot pa mausar. Anya? Dagita semento ko nam, Tatang? Wen. Ituloy ko ito nga, Brian, dati kulungan ti manok kan baboy. Ito na da tsempok. Iso nga idulin ko pala dati semento ta, baka no agtudok at mabasada. Kung Tatang, at ang amin nabubrak, Tatang. Anya ayati ubram, Allen. Agsel-cellphone mo't laang ti ubram barok. Unay mo't tan. Itakalaang mo't nga baunan. Italaang agkidawak mo't titulong mo. Ang wait lang, Tatang, tailipas ko pala dito ubram. Anya dilipas mo, nasisisita pa dito, agsel-cellphone ka mo laang barok. Italaang mo't nga bakasyon mo nga, maasahan ka mo't. Anya ayaday talakay. Dito anak mo yung Tatang nanang. Anya, ape aya, mangig kayo nga, mangig kang ungtam ti anak ta. Kat, nagkidawak lang met, nga numabalin kito may nagtulungan, bakatim nila digiti semento, ay pamidjay bodega, tama nga nagtudo, tadjakpot pa'y makusar. Kat no, di na kayat no, ibaga na nga dobra na, kat bay pagbagkatip kit din, dita, barito nga anak ta, iti semento. Barito. 15 tawin na ni Allen, bakit? Nagdakkel nga bagay. Kat tulungan naklaang mat. Allen, sumrik kalatan. Makita mo't nga daubra ti anak ta. Api nga pilitan nga agtrabaho. Kat saan naman nga trabaho dayta? Anya. Kat amok nga saan nga trabaho dayti, bakit? Angin, kayat ko lang nga masursuro mo't digiti anak ta. Dadi agtrabaho. Tapno no ti kasta agad. May saganaan dati masakbayan da. Tapno sandan to nga agsadot-sadot. Tapno sandan to nga mabigbigla. Into no isodan to matan ti agtrabaho. Ay nalakay. Mabalin ka mat ngamin nga mangala iti tandanam nga kaduam nga mga ramid ka dati kulungan ti baboy ken manok. Api nga anak mo ti obligaem nga agtrabaho iti nadagsen. Asaan kong obligaan? Agpatulong ak lang bakit? Pakasursurwan na mo tin Itata, dakil mo ti baginan. Kit uray pa'y Narigat na nga trabaho dayta. Pagbagkatem kit din iti supot ti semento nga nakadagdag sen lakay. Dinto nga, mabalin ka mat nga mang tandan iti sabali nga tao. Deta kit, kanayon mo nga kanunungan di kita anak ta. Iso nga kasta, agmalmalim nga agsel-cellphone ti obrada. Akaisuna nga awan ti klase da, awan ti pasok da di pagadalan. Kat man ano ko malakay no, agsel-cellphone da. Kat malay mo, agar arami da ti homework da, iti cellphone da. Lakay, awatin na kuma, no jak kayat nga pagtrabahon iti nadadagsen digiti anak ta. Nangro na kini Allen. Ala, uri lalaki isuna ko nangin 15 pala titawin na. Kayat mo nga rod, nga agbagbag kat tumot semento ti trabaho na into no dumting ti panawan. Saan nga kasi ti kahit ko asawan? Saan ko nga sursuruan nga agbagbag kat tulat semento ti trabaho na bakit? Sursuruak lang nga agbalin nga responsable nga mamuna mo ti tumulong dito balay. Kadyak nga rod kayat lakay, taapay. Kayat mo pa yan nga awan ububrahan dagiti andak ta. Jak nga rod kayat nga mapadasan da tirigat ti biyag. Jak kayat nga mapadasan da dagiti napadpadasan ta iti biyag. Kat no si ka agad nag-construction ka idi,
Si kadayjay. Gapo ta binaybay anda ka nga nagtrabaho dagiti naganaking ka nga nasapa. Gapo ta di da ka pinagadal. Ang imadamot pagadal ni Allen. Anya ti ko na. Ti ko na. Basol dagiti naganaking ka. No ape nga nagbagbagkat semento idi. No ape nga nagbalin ka nga construction worker, idi si ka ti teenager. Angim na siya kakit. Ape ko mga ipalubos ko nga mapadasan ni Alan ti kasta. Kinori ni Aileen nga anak ta. Jack to pulos pagtrabaho ni isuna, bayat nga agad adal da. Takastat na pasamak kanya idi. Agad adalak idi ti high school. Di ba inusturyaking ka? Gapot riga ti biyag mi. Napilitan na kasimrek nga nagkatulong tapno lang ada balunet inuma pa agbasa. Oh, kasi kaditi kahit mo mapasamak nga mapasaran mo dagiti anak ta. Ha? Aga? Di nakpulos maawatan. Asin no kumati naganak nga kayat nga agrigat dagiti anak na. Sika! Tapagbagkatim ti semento ti anak ta. Idinto nga adamot pagbayad ta, pangtandan ta, iti sabali nga tao nga mangubra ka dayta. Wen ada pagbayad ta. Ang imnasken nga masursuro mo dagiti anak ta, ti agtrabaho. Itatana sa babay. Sabali nga talagat pamatim. Sabalit ka panunutam. Kaya't mo pa yun nga mapadasan digiti anak ta ti rigat nga napadpadasam iti biyag idi. Kat talaga kaya't ko nga mapadasan dat rigat kumat. Tapno no ti kasta amudan tumot. Amudan tumot no kasanot kinarigat ti biyag. Tapno maapresyar da no anyat biyag nga adda kada tayo ita. Pues sabali kanyak aga. Jack kaya't nga mapadasan da. Isungord nga nagnegosyo ak. Isu nga ikarkarigatak ti amin. Tapno makalungaw tayo iti biyag. Tapno saan nga mapadasan dagiti anak ta. Dagiti rigat nga napadpadasak. Ha. No iso ti pamati magadi iso. Palibhasa. Kasta ka sipod idi kumitkita ka ni tidakkel. Talaga. Visit. Anya aya tinagapaan nyo kini Esther anak ko. Ha? Gagangal lang nanang. Saan kami mo't nga nagapa, nagsinungbat kami lang, may papan kadata. Nagsupadi nga pamati mi, tibiyag. Anya dayta nga nagsupadi nga pamati yung ngay bagbagam. Kadagpatulong akalagan Allen ngagbagkat iti semento nanang. Tapno alis to nga malpas. Sa bali mo't ti kay papananan, kay ni Esther. Kasla sursurwak ka no ti anak min nga agbagkat ti semento tapno agbalin to nga construction worker. Nakaharumot dayta nga asawam ba? Kat pakasursurwan namat ni Alan dayjay. Isong harut timbagak king kuha na nanang. Kayat na pa yung agtutugaw dalatan nga cellphone. Ngem deta agubrada mo't makatulong damot iti trabaho ti balay. Anya ayati ko nana. Kagapo ka no ta, doon kwarta na nga pangtanda na mangalak ka no lang, mangayabak iti tao nga tandanak nga mang tulong kanyak. Ken saan na kano kayat nga mapadasan dagiti anak mi, dagiti napadpadasan mi nga rigat iti biyag. Kahit na ibaga namanan, datakas dyan nga panang tagtagibasit ko kada kayo idi mangrugrugi kayo nga agasawa. Ibaga na ananang deta panag-construction worker ko, hindi siya aktibaro. Sana ibaga nga, basolyo ka no nga naganak kanyak, no ape nga narigata nakidi, no sanak nga nakaadal. Dahil takot nga asawam, kinagura nakid din, di imbagbagak kada kay idi mangrugrugi kayo. Nga, pangkarit ko laang ba't kada kayo, tap nagpursigi kayo itibiyag. Anya ti bagan na tagtagibasitin kayo. Nga ikasla ko la ibagbagan nga awan ti masakbayan nyo iti maysa ken maysa. Gapo dagpadpada kay nga gapo iti riga ang iti nanumo nga pamilya. Ibagam kada ita asawang barawk aga. Nga dagidi imbagbagak kada kayo ket pang challenge ko lain kada kayo. Pangkarit ko kada kayo tapno agpursigi kayo ngamin ket nasapa kayo nga nagasawa. Oh.
Kat ita, nagbunga na di panangkarkarit ko kada kayaw. Nagpursigi ni Esther ngagpaisaw. Ang ti Madina, saan namot kayat nga sursuruan dagiti anak yaw. Isungarod nanang. Nagrigat nga ilawlawag kinkwana. Nga kasabulan mo't nga mapadasan mo digiti anak mi ti trabaho, ti rigat ti biyag. Tapno may isaganaan damat ti masakbayan da. Tapno saan dan to nga maikawang agtrabaho into no isudan to ti agtrabaho. Kutuan abaraw, masapul unay dayta. Nga oray no adda kwartayaw, oray digiti babak nang sursurwan da ti agtrabaho. Saan nga kasta nga sursurwan na ida, nga agbalin nga irresponsable nga anak, irresponsable nga individual. Anyan to lakit din ti, agur-uri nga biyag kadakwada no din na nasursuro ti nagtrabaho. Ay, nadadumananang ka talaga nga masurunak iti asawak. Kasaritam kaslawan tinamnamanan nga dumngeg kanyak nanang. Alakit makaamu ka ikamot ati pagmen-naan na. Tapno makaamiris ti asawam. Ta itatana sa papay. Saan pa nga dala daw ti amin ay nadakay tumula ti agbabawi. No awan to pulos ti masursuro. Dagiti apu ka. Adakon lakay. Nangangga ka din. Nakaisagana ko ni Timakan. Nangan mo tin dagiti duwang anak ta. Nanganak ijerwaren tada kinamit ko nga kliyente. Para king ka. Kanya dito eh. Kaya ti regalo king ka. Lukatam Happy anniversary. Apikas lang nga saan ka nga naragsak nga kinablaawang kay ti happy anniversary. Lakay. Happy anniversary, mat. Apay, agpapauyo ka kadipay laeng gapu iti panagsinong batta. Idi na minsan nga aldaw. Ken idi na minsan pay. Lakay. Saan ta ko mga pagkontraan day dyan kabanag? Maawatan na kumano saan ko kayat nga mapadasan na giti anak tayo tirigat nga napadpadasan tayo itibiyag. Maawatan kamit kiti bagat. Tila kayat ko makasursuro da. Agad makasursuro dan tulat ta Iti pagadalan. Isungard nga igagad ko teg negosyo. Tapno adda pagbasa da. Nga uri nagbasa dan to iti nginginain nga kolehiyo. Tapno adot maadal da. Diyak mo't ngamin kayat nga agbalindalaan nga ordinaryo nga empleyado no gagangay laeng ti trabaho dan tulakay. Amumot no kasano trigat ko idi nga nangisaksakad ti panagbasak bayat nga agtaptrabaho Kinurisi ka. Saan ka di nga nagadun nga trabaho ti pinadas mo dagiti kakadagsin nga trabaho gaputa di na ka mapaadal dagiti nakanaking ka. Bakit? Angim saan nga gaputa adda kwarta tayo agad. Saan dan nga agtrabaho dagiti anak ta. Nadagsin mek nga ron para kadakwada. Amom, napatig kanyak dagiti anak ta aga. Kaya't kung agbalay gida iti biyag. Sungarod nga masapol nga masursuro dati agbaling nga responsable. Kaya't kung ipamaysa dati panagbasad kahit kung ag-focus dalaeng iti panagadal da. Dahil tati kayat ko launay nga mapasamak aga. Sige. Saan nga pagdiskusyonan dahil nga banag. Awan mo sir Serbina. Taurin o kasanot pa ng ilawlawag kuking ka. Noan niya ti pamatim kati sulatan. Saan ka kumang agpauyo ti kasta? Kakaiso na nga anibersaryo ta. Kita mo Mars, anniversary da nagragsak, nakadot mga ti premyo. Di nakadikan ti premyo klakay. Di kakadiag parapol itang arabi nga anniversary ta. Anya? Ada ginatang ko ni. Anya data? Kitain nga mina para kayong kadata.
No. Happy anniversary, lakay. Oh, bangbang lumot dito eh. Saan lang nga basta bangbang lo? Bulgari dito lakay. Nasurok 4,000 pesos data. Oh, naginamot din. Pangaramatak nga rin tibang banglo. Bakit? Adamot nga dita talon di ayan ko. Ta isumot ti trabaho. Siyempre, mabalin mo aramato na dapapanantayo, no, mapantay pasyar. Kung nagbangbanglo ka nga daka dito balay. Takayat ko nga, kanahin ko nga nabanglo. Inta dya kwarto na, anniversary ta ita. Nakaapal mo, tinemars studio, paparapol da. Sika ngay lakay. Agparapol ka mo tin Ha? Tabaring mga bakak mo. Tabaring mabunot mo tinagan ko. Alam ni ka nga ro din. Ay, talaga lakay. Umikan. Sige. Ngiming ka pala glabar Kapom di tarawar. Kung saan, nagdigos ka. Mga na, ang pupdaytan. Sige nga lakay. Inakon. Yes! Rapol draw na this! Oh, detan lakay, nakadigos akon, nakabangbanglo akon. Inusar ko pa dito paborito nga 90s. Agdata ka nga ro din. Ha? Agdata kan. Sige, agdata akon. Siguro kitrumansain nakpala nga umuna. Siguro kulog-kulogin nakpelain nga kaslatang biyolo. Sakbay nga ang bunutin, tinagan ko. Tapno mga bakak ti premyo lakay. Saan? Anya? Agdatakan, darabawang kan, napnano, marugyantan. Anya? Aguri ka. Siga pelot umunag data. Ha? Saanin? Aman tasyak ti umuna nga mang romansakin ka. Kasigod ka raramindag. Nagangganas mo't laing no daruman sana lakay. Saanan bakit? Apay mat. Gaputadyak kahit nga mapadasam tirigat nga napadpadasan ni dininananang ko, idi kapigsada kini tatang. Anya? Lalaki din, dadakan. Madi amumad nga kay kahit ko takirabawak lakay. Saanan bakit naamiris ko? Jak kayat mapadasam tirigat nga napadpadasan ni inang ko, idi rabrabawan ng tatang ko. Isungar nga nakatadukam nga anak da, iso nga narigat tibiyag may ide. Anya? Lakay mo? Naanamat bagbagam. Laki din. Madi siyak tagin rabaw. Adad nga maganasan no siyak tag kontrol, no siyak tag gawa, no siyak tag trabaho, no siyak tag kinrabaw, no siyak tag kabalyo. Saan ka di nga sigod nga raramidin ta? Saan nga Ruden? Tanaamiris ko nga Ruden, nga jak kayat nga mapadasang bakit, nga mabanbanog ka, bayat nga agkanahig ta. Kas napadpadasan ni dininanang ko. Nabanbanog ni nanang ko ide, so saan na matulungan ni tatang nga makatrabaho kabigatan na. Iso nga ni tatang, kakaasi di nga may isaksakat, ti pa nagadal me, iso nga jak nakaadal, ikat nagta-construction worker aklatan Anya ka mo dun lakay. Tiamok man no adarapol dro ita, tasyak ti mga abak. Awan mat. Alakit din, data ka. Happy anniversary latan. Madi sakti. Romansain ka ba lang? No kayat mo kanaklatan. Jak kayat nga rod bagat ang mapadasam tirigat nat maltotan. Ngakas napadpadasan idininanang ko. Aniya? Iso nga rod nga kapigsada ide. Takanayon nakangkanan ni tatang. Iso nga data. Di da may kason di pa nagtrabaho dan. Unay ka mo din lakay. Kasano nga rod itan? Alakit din nagdata kalatan. Awan mo, tigas to. Kaya't mo ti marigatan. O di ba? Di mo kahit di kiti anak ta nga mapadasan da trigat ti biyag nga napadpadasan ta. Jakmot kahit nga mapadasan bakit tirigat ti biyag. Ninanang ko ide. Baba ang malaan kayat. Unay ka magtan. O di saan? Maturog ta nga Ruden, no di mo kayat.
Kabigatan na kasinyong kastaon ti pasug pa nagpasugnod ti asawa gaputa hangko pinalubusan nga marigatan isuna kasti napadpadasan day di inang idi kapigsa nga rumabaw kinitatang. Awan na. Makipinatang ka na ka. Apay, tiyan muna nalipata ko, dati pa nagsubang mi nga. Agduma kami, di pamati. Ipatangkan ko Nga saan nga usto, di imulmula na iti panunod, dagiti anak mi nga. Saan na nga sursuruan ida? Nga agtrabaho, no di kat adada nga sursuruan na ida, nga agsadsadot. Iso nga gingga ita kasinyong kat saan kami agpinpin naguni nga agasawa. Amok nga nabainan tirik na ti asawa kaday di nga anniversary mi. Ngay naramid na ti amin ngayon talaga nga awan kinuntrak No kayat na sige datalatan tasyakon da ilipas ko nalpasin. Nagsurat ang karod iti programang kasin tabaring no maurnos pa iti amin kada kami iti asawak. Kentap no saanin nga may bayag pa iti pa nakabunot iti talupay nga mangabak iti papremyo yo. Kidawag man nga balakadandak mga kasin anyat aramidig tapno no ti kastakat agbaliw ti pamati ti asawa ken kapanunutan na nga rumbeng laeng nga sorsorwan mi digiti anak mi ita nga nasapapay nga agtrabaho. Urino adda kwartamin, urino adda pagpangtandan mi iti kadkadwami. When no babaunin mi, nasken latang agtrabaho da. Alam mo't nga niisudan to nagkapamilya, awan pulos amuda. Dati anak mi nga babae nga balasang 13 nan. Dati may kadwang anak mi, naudi mi kat no 13 years old kat amuna ko man, agluto, aginaw, aglaba. Agim awan, bibiin na pailaeng. Iso nga agsel-cellphone, nagmalbalem ti obrada tunggal awan ti pasok da di eskwela. Kat masurunak Ito rin makipinatangganak, uri man kindi awan ti rabaw-rabaw, kabalyo-kabalyo, rapol-rapol nga mapasamak. Sakit din ti araritin na. Dahil ito pakabuklan di bakasarita kasinyong, nga sapi ko magat nakaibatit adal, kadigiti padak nga dimngeg ken nagbuya, ket iyo na akong tiagyaman kadigiti makaitit ti balakat, ket agyaman akmat ken ti anos ken laing mo nga nang tidbiag dito nga surat ko. More power to your program and once again, happy 7th anniversary. Nemars Studio, the best kayo. Ayan. Ito yung problema. Pagayam mo, aga iti Ilocos Norte. Alright mga kasin, medyo nakaalak iti idea, medyo nakasursurak dito yung surat mo sender. Tano din akmat pagustuhan dito may sa agad, ops, di ka mat mabaling rumabaw ano ba? No di nakpagmotoren kunak di ka mat pagsaksakayan ti motor ko kunak. No di nakpalubusan nga agmotor nga mapanag rides hanggabat nga rod nga makapag-rides kanyak bakit kunak. Kitakman no di umasok tagong kadala payag na. Thank you so much. Kadigiti naruway nga nagbuya.